Түөрт сыл устата олоҕун сыанаҕа анаабыт Көркүлүү театрын төрүттээччи, билигин Үүнэр көлүөнэ театрын салайааччыта Алексей Павлов үөрүүлээх күнүгэр ыраахтан-чугастан аймах-билэ дьонноро, бииргэ үлэлиир дьоно үөрүүтүн үллэстэ Алексей Прокопьевы эҕэрдэлии кэллилэр. Сарсырдаҥы туман. Саха сирин биир биллэр норуот тапталын, биһирэбилин ылыан ылбыт наара суохтар аҕалара, Дьоҥҥо үөрүүнү-көтүүнү эрэ аҕалар Алексей Павлов уһун унньуктаах айар үлэтин суолун төгүрүк даататын бэлиэтиир тэрээһинин дьоро киэһэтэ бу курдук барыллаах саҕаланна. Киһи ылла да үрдүкү наҕарааданы түөһүгэр иилиммэт, бу сыралаах үлэ түмүгэ. Чороон вокальнай-инструментальнай ансамблтан саҕаламмыт айар аартык түмүгэ бүтүн Үүнэр көлүөнэ театра. Айар коллектив үлэтэ кэнники сылларга республика эрэ иһигэр буолбакка, бүттүүн дойдуга, ону ааһан тас дойдуларга киэҥник биһирэннэ. Бу эстраднай үлэм саҕаламмыта. Онтон дьэ бу Наары уһуохтар диэн театр тэриллибитэ. Ол, ол, ол театрбытынан эмиэ дьэ көркүлүү театрын быһыытынан гастроллаабыппыт, үлэлээбиппит. Онтон көркүлүү уонна сатира театра буолбуппут 2000 сыллаахха. Онтон дьэ билигин Үүнэр көлүөнэ театрын быһыытынан бу эдэр ыччаты кытта, оҕолору кытта үлэлии сылдьабыт. Алексей Прокопьевич бенефиһэ Былатыан Ойуунускай оҕо баҕарбыт кэмиэдийэтинэн саҕаланна. 12 оҕолоох Боккуойун оонньуур Саха сирин үтүөлээх артыыската Мария Данилова өссө наара суохтар кэмнэриттэн Алексей Павловы кытары алтыһар. Бүгүн кини биир сыанаҕа оонньуур доҕорун биэчэригэр икки бүк долгуйан көрөөччүлэргэ тахсаары олорор. Бүгүн Алексей Прокопьевич 60 сааһын туолбут үөрүүлээх юбилейнай мероприятиелара саҕаланнылар. Ол курдук бүгүн бастакыннан көстүөҕэ кини оҕоҕо баҕарбыт спектакльгэ улахан оруола. Онтон сарсын өйүүн эмиэ спектакльлары көстүөҕэ. Ол курдук бу кини үөрүүлээх юбилейнай мероприятиятын үрдүк таһымнаахтык, ситиһиилээхтик ааһарыгар баҕарабын. Күн бүгүн дьоро киэһэҕэ Алексей Павлов бииргэ үлэлиир эрэ дьоно буолбакка, артыыс, устудьуоннаабыт эдэр сааһын доҕотторо эмиэ алгыс тылларын этэ кэллилэр. Барыта ис сүрэҕиттэн тутан үлэлиир, дьаныһан үлэлиир, айар буолан кини итинник олох ситиһиилэри ситистэ. Алексей Павлов дьаныардаах үлэтин сырата билигин Үүнэр көлүөнэ тыйаатыра өрөспүүбүлүкэ биир тарбахха баттанар ааттаах театрыгар кубулуйда. Сатирик, юморист үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин чэрчитинэн бу нэдиэлэҕэ Беранже Хорол уонна Уильям Шекспир Ричард үһүс диэн испиктээкэллэри театр көрөөччүлэригэр бэлэхтиэ. Анастасия Добрянцева, Ларион Федоров, Дьокуускай, Вести.